Хәйерле көн! Мин Ғәлиева Регина, Белорет ҡалаһы Яныбай Хаматов исемендәге башҡорт гимназияһының 9-нсы синыф уҡыусыһымын. Урал батыр эпосын тулыһынса ятланым. Борон, борон, борондан кеше маҙар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған. Ул тирәлә ҡоро ер барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан булған ти бер урын. Унда булған ти борон Йәндерҙек тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, шул урында юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан бында килеүен, ата-әсә, ер-һыуы ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан ти. Икәүҙән икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора бара ул икәү ике улы булып киткән ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәйенсә тик йәшәгән дүртеһе. Донъя маҙар йыймаған, ҡашыҡ аяҡ тотмаған, ҡаҙан аҫып, ҡамыр баҫып, улар донъя көтмәгән. Ауырыу һыҙлау күрмәгән, үлем барын белмәгән, барлыҡ нәмәгә үлем үҙебеҙ тип һанаған. Һунарҙа ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, менәренә арыҫланды, балығына суртанды, ҡошҡа сөйгән шоңҡарҙы, ҡан һурырға һөйлөктө, үҙ иштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Йәнбирҙе үҙе ҡалғанмы, бара тора шул ерҙә йола булып киткәнме, йыртҡыс йәнлек тотто ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә, иреле-бисәле икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән Уралға, эте менән арыҫланға, шоңҡар менән суртанға бүтән һанын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек орғасы булһа, иреле-бисәле икәүһе йөрәгенә һайлаған. Үлән нимшергән тотһа, ҡара һөйлөк ҡаҙаған, һөйлөгөнән һурҙырып, ҡанды һыуһын яһаған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән уландарын тыйғандар, һис ярамай тигәндәр. Ай үҫәһен, көн үҫеп, балалары иҫ белеп, Шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, береһе арыҫлан менәм тип, береһе шоңҡар сөйәм тип, маҙаһына тейгән һуң, ике улына Йәнбирҙе төшөндөрөп биргән ти. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙ ҙә ҡарамһыҙ, төшә сағыҙ үтмәгән, быуынығыҙ ҡатмаған, ҡулға суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, әле арыҫлан менергә, миҙгелегеҙ етмәгән. Мине бирһәм ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ, күнегергә һыбайға, ана болан энегеҙ. Сыйырсыҡтың тубына Яғылбайҙы сөйөгөҙ, һыуһағыҙ уйында, ана аҡ һыу эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ тартығыҙ, ҡандан ауыҙ тартығыҙ, тип быларға тағы ла йола өйрәтеп ҡуйған ти. Ҡан эсеүҙән балаларҙың тағы бер ҡат тыйған ти. Берҙән-бер көн икәүләп былар ауға сыҡҡан ти. Урал, Шүлгән икәүһеләп торлаҡта аулап ҡалғанда, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң, ике бала һөйләшеп, ашауҙан һүҙ асҡанда, Шүлгән уйлап торған да, ҡан эсеүҙән атаһы ныҡ тыйғанын белһә лә, эсә күрмә, тиһә лә, Шүлгән Уралды димләп ошолай тип әйткән ти. Йәнде ҡыйып һунарлау ҡомарлы эш булмаһа, һыуһағанда ҡан эсеү тәмле нәмә булмаһа, атамдар йоҡо ҡалдырып, көн дә икәү ҡаңғырып, аяҡ ҡулын талдырып, беҙҙе өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫ ин һунар тип. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡты асайыҡ, һәр беренән аҙ-аҙлап, берәр тамсы эсәйек, ҡандың тәмен беләйек. Урал, атам һүҙен тотамын, мин ул ҡанды йотмамын, Егет булып үҫмәйенсә, төп йоланы белмәйенсә, ил гиҙеп бер йөрөмәйенсә, ысынлап та донъяла үлем юғын күрмәйенсә, суҡмар алып ҡулыма һис бер йәнде һуҡмамын. Һөлөк һурған ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмамын. Кешене еңер үлемде бында килеп сыҡмаҫын, беҙҙе килеп тапмаҫын. Атам һөйләп бирҙе бит, бар йәнгә беҙ үлем, тип тағы ла әйтте бит. Инде ниҙән өркәһең, ҡан эсеүҙән ҡурҡаһың? Урал. Тилберлектә, тиҙлектә, көслөлөктә, ҙурлыҡта, һиҙгерлектә, көндөҙ ҙә, төндә йоҡлап ятҡанда арыҫлан, болан, ҡапланы, айыуы, тағы бүтәне, улар беҙҙән кәмме ни? Ташҡа һуғылып тояғы, үлән төртөлөп аяғы, һис бер саҡта аҡһамай, йәйге эҫелә өҫ һалмай, ырашҡыла тун кеймәй. Берәй йәнгә уҡталһа, бер ҙә суҡмар ебемәй. Ҡошҡа шоңҡар, сөйөргә, суртан, арба балыҡҡа, эт һөсләтеп йәнлеккә, шоңҡар, эткә, арыҫланға, өмөт бәйләп суртанға һунарыңды интекмәй. Төш торнағы ҡоралы, үҙ ҡулына теләге, бер ҙә талмай беләге, хис аҙамай йөрәге. Йәшәп килгән ҡапланы, юлбарыҫы, арыҫланы, шулай батыр булһа ла, барының ҡотон алһа ла, аяғын бәйләп алған һуң, муйынына бысаҡ һалған һуң, ике күҙе йәшләнеп, йөрәге һуға түгелме? Атам беҙгә һөйләгән, беҙ әле һис күрмәгән, үлем шунда беҙҙең дә күҙ алдында баҫмаҫмы? Үлемдән ҡурҡып ялдымда, сумып ятҡан балыҡтың ҡаяла сыр-сыр килешеп, өркөп осҡан ҡош-ҡорттоң, тотоп башын сәйләгән, йөрәген ярып ашаған, көсһөҙ һана барыһын аулап ҡомарын асҡан. Шул йыланы табыусы, ерҙә үлем сәсеүсе, ошо тирәлә беҙ дүртәү булабыҙ һуң түгелме? Үлемдең иң яуызы, булған йәнде ҡыйыусы, тип барыһы уйлашып, беҙҙе үлем һанашып, шоңҡар итеп йөрәген, суҡмар итеп тырнағын, бөтәһе бергә тупланып, бергә килеп уҡталып, беҙҙең өҫкә ташланһа, атайым беҙгә һөйләгән, беҙ әле һис күрмәгән, үлем шунда беҙҙең дә күҙ алдында баҫмаҫмы? Тигән һүҙҙе ишеткәс, Шүлгән бер аҙ уйлаған. Шулай ҙа ул үҙ һүҙен уға ҡарап ҡуймаған. Ҡабырсаҡтан аҙ-аҙлап ҡанды һемереп эскән ти, атаһына әйтмәҫкә Уралдан һүҙ алған ти. Күп ем тотоп һунарҙан ата-әсәһе ҡайтҡан ти. Йола буйынса күмәкләп, табын ҡороп дүртәүләп, булған йәнде ботарлап, улар ашҡа ултырған. Ашағанда уйланып, Урал былай тигән ти. Атай, бына был йәнде ҡасып һинән баҫһа ла, йән аямай ҡасһа ла, һис ҡотҡармай тотҡанһың, боғаҙына бысаҡ һалғанһың. Беҙҙе лә килеп берәр йән, килеп эҙләп тапмаҫмы? Беҙгә лә бысаҡ һалмаҫмы? Йәнбирҙе. Көнө бөтөр һәр йәнгә, беҙ үлемме булабыҙ, ҡайҙа ғына ҡасһа ла, ҡай ашарға баҫһа ла, беҙ уларҙы табабыҙ, боғаҙына бысаҡ һалабыҙ, кешене тотоп ашарлыҡ, уға бысаҡ һалырлыҡ, бында бер йән тыумаған, беҙҙе тотоп һуйырлыҡ, үлем бында булмаған. Борон беҙ тыуған ерҙә, атайҙар торған ерҙә үлем була торғайны. Бик күбеһе йәштән уҡ ятып үлә торғайны. Унда дейеү килгән һуң, күп кешене үлтереп, дейеү ашап киткән һуң, үлемгә иш ҡалманы, эшләргә эш булманы. Ҡасҡан кеше барҙыр тип, күрәһең, уйлап торманы. Әсәй менән беҙ ҡасып киткәнде ул күрмәне. Шуға үлем был ерҙе килеп эҙләп тапмаған. Беҙ килгәндә бында әле йәнлектәр ҙә аҙ ине, ере лә йүнләп кипмәгән, ваҡ-ваҡ күлек һаҙ ине. Урал. Атай, үлемде эҙләһәң, уны табып буламы? Тап килтереп тотҡан һуң, башына әйтеп буламы? Йәнбирҙе. Үлем тигән яуыз ул, күҙгә һис тә күренмәй, килгәне һис тә беленмәй, йәшәп торған януар ул. Уға тик бер сара бар. Дейеү батша илендә әйтәләр бер шишмә бар. Унан һыу эсһә кеше бер ҙә үлмәй йәшәй ти, үлемгә бирешмәй ти. Уралдың йылан менән осрашҡан өлөшөн һөйләп ишеттерәм. Ай, егетем, ярҙам ит, Шул булмаһын үлемем, Ҡаҡҡағаның улымын, Зәрҡүм тигән егетмен. Ярҙамыңа ҡарыуға мин дә ярҙам итермен. Юлымда юлдаш бул тиһәң, юлыңа бергә китермен. Ынйы-мәрйен һораһаң, һарайыма барырһың. Ни теләһәң алырһың, ҡунаҡ булып ҡалырһың. Тип Уралға әйткән, ти. Һис тә ҡарыу ҡылмаған, бер йәнгә лә теймәгән, ҡан эсмәҫтәй боланды минең дошман ишегә асмараның бахырҙы. Миңә һөйлә серене, миңә әйт һин барыны. Миңә бүләк кәрәкмәй, миңә һарай кәрәкмәй. Мин сыҡҡанмын илемдән ҡотҡарырға кешене, ғәйепһеҙ болан ишене яуыз дошман үлемдән. Ай, егетем, әйтәйем, бар серене һөйләйем. Беҙгә яҡын бер ерҙә, ҡоштар торған ҙур илдә Самрау тигән батша бар. Шул батшаның ҡояштан тыуып үҫкән ҡыҙы бар. Мин һораным, бирмәне, һин йылан тип ҡыҙы ла миңә тартып бирмәне. Мин атама ялындым, көнөн, кисен ялбарҙым, атай, шуны ал тинем. Һис булмаһа иленә утлы яуын ас тинем. Бөгөн ауға сыҡ тине, йылан тунын кей тине, 12 тарбаҡ мөгөҙлө йылан табып ей тине. Шуны йотһаң донъяла төрлө төҫкә керерһең, хәүеф белмәй йөрөрһөң. Кешеләрҙең һылыуы бер ир егет булырһың. Ҡош иленә барырһың, Самрауҙың бер ҡыҙын үҙең һайлап алырһың. Тигәс, ауға сыҡҡайным, боланды ла йотҡайным. Инде хәлем ҡалманы, ауыҙыма кипләнгән мөгөҙө һис һынманы. Егет, мине хур итмә, бер изгелек ит, егет, миңә ярҙам ит, егет. Атама бергә барайыҡ, ни теләһәң алайыҡ. Атамдан байлыҡ һорама, донъяла һыу ҡыҙ бирер тип, уныһына ла алданма, һарай тулы мал бирер. Уныһына ла алданма, ынйы-мәрйен барыны атам түгер алдыңа. Уныһына ла алданма, аҙаҡ сиктә атайым. Ынйы-мәрйен һөймәгән, байлыҡҡа баш эймәгән, Айһылыу ҡыҙ тимәгән, ишетеп тә, күреп тә һис берәүҙе тапманым, бирерлемәм ҡалманы. Инде үҙеңә туҡтаным. Егет, әйтсе теләгең, ҙур эшергә бүләгем, тиер һиңә атайым. Алдан әйтеп ҡуяйым, аждаһа туны һал тирһең, ҡош телене сығарып, ауыҙыма бир тирһең. Атам һине ҡурҡытыр, ташҡа төкөрөп күрһәтер, ташты һыуҙа ҡайнатыр. Әгәр тауға төкөрһә, тауы иреп һыу булыр. Ағыу бары шул саҡта бер үҙәнгә йыйылыр. Осоу сиге күренмәҫ, ялтыраған күл булыр. Уныһынан ҡурҡма һин, һаман телен һора һин. Атап телен үпкән һуң, күңеле йомшап киткән һуң, ни һорайһың бүләккә, тип ҡарап әйткән һуң. Бер ҙур илдә батшаның яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ ҡылыр эшен беләһең. Үҙ һөйгәнең ни булһа, шуны миңә бирәһең. Тигәс, ынйы башлы таяғын бирһә, шуны алырһың. Ул таяҡтың даны шул: һыуға төшһәң, янмаҫһың, утҡа төшһәң, янмаҫһың. Күренмәҫкә теләһәң, һис бер йән дә күренмәҫ. Дошман һине эҙләһә, бер ҡасан да таба алмаҫ. Тейеп Зәрҡүм ялбарғас, Урал мөгөҙө һындырған. Йылан боланды йотҡас, шундуҡ бер егет булған. Уйламаҫтан, нитмәҫтән, берәүһен көтмәҫтән, бер һыҙғырыу ишетеп, Зәрҡүмдең йөҙө шул саҡ ағарынып боҙ булған. Урал ни тип һораған? Зәрҡүм бер ни әйтмәгән, унан сере йәшергән. Атау белде серемде, мин һөйләгән уйымды. Был егеттән яҙлыҡһам, быны йотмай ебәрһәм, атау йөрәге ташыр, асыуынан мине аҫыр. Йоторға көс алалмам, ҡороғомдо буғалаҡ тағы ла мин ҡыла алмам. Атама илтеп тапшырһам, аяғына баш урһам, аҙ-маҙ яза алырмын, үҙем иҫән ҡалырмын, тигән уйҙы уйлаған, тик Уралға әйтмәгән. Атам белә икән тип, ул Уралды алдаған. Әйҙә, егет, барайыҡ, атайымдан бүләккә мин әйткәнде һорайыҡ. Йылан илен күрәйем. Бар серене беләйем. Яҡшылыҡҡа яманлыҡ була икән донъяла, бергә барып күрәйем. Егет һүҙе бер булыр, алға алған уй булыр, тартынмайса барайым. Үлем еңер йөрәктең, уны йығыр беләктең батырлығын һынайым. Тиеп Урал уйлаған, барыр юлын һайлаған. Һау булһам, кире килермен, һинең менән булырмын. Килмәһәм, оҙаҡ көтмәҫһең, ситтә ғүмер итмәҫһең. Төҫәүләп юлыңдан илгә ҡайтып китерһең, сәләм әйтеп бирерһең. Тип арыҫланға әйткән ти, маңлайынан үпкән ти, шунда ҡуйып киткән ти.